Štož mnie w okomiku trošku boli, je to, że nie wiem, hač on dy wyndzie albo nic. W chwili, jak je można dzielnie w internecie słowa tam namakać, ale to je jenoś stajnie we westych słownych, za weste słowa możne, nic za cały słownik. A to jara wiele ludzi, których ja znają tu w Kotchebuzu, jara oblutuje. Jara oblutuje. So oni obżałują, że oni to nie dokiż jedno słowo, jedno stajnie, to nic nie jest, gdyż jeden chce jace pisać. Nic. Może on spieszniejszy przewobroczyć a ladać, jak to ewentualnie z drugiej strony też dzieje. No i to by się niemsko-delnoserbski słownik, ten tamny, delnoserbsko-niemski, ten mudry, tam leży, ten však mieješe Manfred Tiže hotowy. A przez to by się przedżyło hižo czynione. Także może się on też na to dzieło zapierać, on však je dzieło w instytucie tedeżno, a je ten słownik wtedy napisał a dał do czyścia. Tak, a to z naszym nowym, wielkim, niemsko-delnoserbskim, wszystko w okomiku, jak się tak rejnie prawi, w lufcie wisi.